Дурӕй конд быру, хъӕдын дуар, Дагомы кувӕндоны ӕддаг бакаст сног кӕныныл архайынц реставратортӕ. Бирӕ азты дӕргъы цӕрджыты тыхсын кодта арӕзтад, кӕй хӕлы, уый. Ныр Аланийыл дзуӕрттӕ бафтыды 1100 азы сӕххӕсты кадӕн арӕзт мадзӕлтты фӕлгӕты объект хӕстӕгдӕр рӕстӕг аразын райдайдзысты. Ӕппӕт куыстытӕ баххӕст кӕндзысты фыццӕгӕм декабрмӕ. Уазиты Зӕлинӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Дагомӕй рацӕугӕ адӕмӕн Уӕлладжыры ком уӕлдай уарзон у. Хъараты Барисы рагфыдӕлтӕ ацы комы цардысты. Рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ арӕзтӕдтыл нӕ ауӕрды. Мыггаджы мӕсгуытӕ сног кӕнын стыр хъуыддаг у. Прочитали в газете вот эту статью. Мӕсгуытӕ кӕй ног кӕнынц, уый базыдтон газеттӕй. Тынг ӕхсызгон мын уыд. Бафарстон, базыдтон ӕй, хъуыддагӕн дзуапп чи дӕтты, уый. Фӕсивӕдимӕ базонгӕ дӕн. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг куыстытӕ ӕххӕст кӕнын райдайдзысты. Ӕз ам цардтӕн 1905 дыккӕгӕм азы онг. Мӕ фыд Гаппола ам колхозы сӕрдарӕй фӕкуыста 12 азы. Фидӕны куыстытыл ӕрдзурынмӕ сӕмбӕлдысты ацы хъӕуӕй рацӕугӕ мыггӕгты минӕвӕрттӕ: Гӕбутӕ, Хъаратӕ, Агънатӕ, Хъуылатӕ, Хестантӕ ӕмӕ Себетӕ. Реставратортӕн цымыдисаг уыд хъӕуы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традициты тыххӕй базонын. То он не даст ей завалиться. Почему нельзя только цемент? Одна из причин. Помимо того, что это конденсат, помимо того, что это потом разрушение, это еще при землетрясении большой вред. Дагомы кувӕндоны рацарӕзт, уыимӕ ма доны сӕры Хестанты мӕсыджы консерваци райдыдтой июлы. Проектмӕ гӕсгӕ цыртдзӕвӕны сӕр ногӕй бамбӕрздзысты, сног кӕндзысты хъӕдын дуар ӕмӕ дурӕй амад быру. Реставратортӕ бахъахъхъӕндзысты кувӕндоны ӕддаг бакаст, цы дзауматӕ дзы ис, уыдонмӕ нӕ бавналдзысты. Приехало достаточно много людей. Бирӕ адӕм ссыд ардӕм, се ппӕты дӕр цымыдис кӕны кувӕндоны фидӕн. Ахсджиагдӕр у кувӕндоны ӕддаг бакаст ма фӕкъахыр кӕнын. Хъӕуӕй рацӕугӕ адӕмӕй бар райстам куыстытӕ райдайыны тыххӕй. Объекты рацарӕзт цӕуы Аланийыл дзуӕртты бафтыд 1100 азы сӕххӕсты кадӕн арӕзт мадзӕлтты фӕлгӕты. Уымӕ гӕсгӕ проекттӕ ацыдысты паддзахадон историон-культурон экспертизӕ. У нас есть еще три башни, которым, по которым мы проводим реставрационные работы. Башня Кадзаевых в Луаре, башня Сторожевая в Вакац и башня Хистановых в Донишаре. Кроме того, у нас есть и другие объекты, которые тоже подготавливаются в рамках этого мероприятия. И мы очень рады, что у нас в республике появится больше точек притяжения для туристов. Заказчиком выступает Управление капитального строительства Республики Северная Осетия Алания, исполняет контракт реставрационная компания «Скифос РСК». Куыстытӕ райдайдзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг, фӕуынвӕнд сӕ кӕнынц 2000 фыццӕгӕм азы фыццӕгӕм декабрьмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Такоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ.